Enw'r album ydi Ymarfer Byw. Um, dwi ddim yn siŵr iawn be, be mae hwnna'n olygu eto. Mae'n ma rhyw lein mewn rhyw un gan ar yr album yn linell sy'n mynd, wel ydy'r modd, maen nhw'n cael modd i fyw tra dwi'n ymarfer byw. Um, mae'r caneuon i gyd yn eitha dwys ac yn dod o brofiadau eitha dwys a tywyll a mae'r ymarfer byw ma'n swnio fel rhyw... oedd o'n jyst yn teimlo fel ymarfer byw um, a dyn ni gyd mewn rhyw fath o ffordd am o'n i'n ymarfer byw, hwn di'n tro cyntaf ni'n byw. E, mae'r gan dwi'n ganu heno, can yr enw Besanti. Dwi'n meddwl, dwi'n yn siŵr iawn, dwi'n meddwl bod fi'n siarad efo fi hun fel plentyn yn un rhan o'r gân, a wedyn mae'n fatha troi fel mewn i ryw sgwrs am drio ffindio lle saff i fyw. Um, a mae ma, ma, ma rhyw linell yn ei fatha besanti, fatha bod fi'n sgwrsio efo mam o bosib. Besanti, mae'n gymaint o, o fyw i wneud eto. Mae'n ma, ma sgwrsio fel lot o bethau.